Оцу Ибн Касирал дуьйцу, Абу Навас бохуш цхьа байташ олуш саг хилла цуьнан замангахь. Къовсалла лелош саг хилла-кх и Абу Навас. И кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан замангахь болуш болу цхьана дикачу нахана гӀенах гина-кх иза. Оцу дикачу сага хатта гӀаьттина цуьнга: «Дала хӀун дина хьох, хӀай Абу Навас?» аьлла. Ша аьлла хилла йолуш йолу цхьа байташ бахьана долуш Дала гечдира шена, уьш хӀун байташ яра аьлча, гӀенах оцу саге дӀайийцира цо уьш. Я АллахӀ, шен къинош дукха хилар шена хууш ду хьуна, делахь а хьан къинхетам, хьо къинтӀера валар доккхох дара. Я АллахӀ, хьоьга кхойкхуш верг, хьан къинхетаме сатуьйсуш верг, дика белхаш деш верг бен кхин хила йиш йоцуш хилча, вон белхаш динарг, къа латийнарг цо хӀун дан деза, и хьаьнга кхайкха веза? Я АллахӀ, ахьа амар ма дарра хьоьга хьаставелла, хьоьга кхойкхуш ву хьуна ша. Ахьа шен дехар юхатохахь, къинхетам хьабийр бу шех. Хьан хаза хилла болуш болу къинхетам боцург, кхин хьуна юкъаралла дала хӀума дац хьуна сан, и дерриг дӀадаьллачул тӀаьхьа бусалба ву-кх со, я АллахӀ, аьлла, и байташ элира ша. И байташ алар бахьана долуш Дала гечдира шена. И даггара Деле дохковалар бахьана долуш, Делан къинхетаме цо даггара сатасар бахьана долуш, АллахӀ Дала гечдина-кх цунна. Дала къинхетам бойла вайх.